Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола. Дорооболоруҥ оҕолор! Саха улуу олоҥхоһута, тойуксута, үҥкүү туруорааччыта, СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Саха СССР искусствотын үтүөлээх деятелэ, икки Үлэ Кыһыл Знамятын орденын кавалертара Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун туһунан кэпсэтиэхпит. Сергей Афанасьевич 1891 сыллаахха Сунтаар улууһугар Түбэй нэһилиэгэр дьадаҥы ыалга төрөөбүтэ. Бүгүн биһиги Сергей Зверевпит Москва куоракка уонна улуу нуучча норуотугар сыһыанын туһунан кэпсэтиэхпит. Сергей Зверев айар үлэтигэр саамай сүппэт үтүө бэлиэннэн Улуу Москва туһунан тойук поэма Москва куорат олохтоммута 800 сылыгар анаммыта. Бу поэмаҕа улуу саха норуота Москваҕа итии таптала, барҕа махтала, уруйа-айхала ис сүрэхтэн этиллибитэ. Сергей Зверев кыра тыаттан улахан куоракка Москваҕа тиийэн, Москва куоракка долгутуулаах түгэннэрин, киэҥ, эксилгэннээх сырыыларын олус долгуйан туран, үөрэн туран, олоҥхоҕо быһыылаах Поэма тойугун туойбута үрдүк биһирэбили ылбыта. Поэма баай кылыһаҕын бүтэһик тардыыта үйэлэри нөҥүөлүүрдүү сүдү күүстээхтик дуораһыйарын Москва олохтоохторо олус сэҥээрбиттэрэ. Москуба 800 сааһын бэлиэтиир бырааһынньыгар поэматтан быһа тардыыны кыһыл көмүс букваларынан суруйан Кремль Георгиевскай саалатыгар киэргэппиттэрэ. Москуба куорат 850 сааһын туоларыгар поэманы английскайдыы, французтуу, ньиэмэстии тылбаастааннар бэчээттэппиттэрэ. Сахалыы ырыаны-тойугу сэҥээрээччи атын омуктарга иһитиннэрээрилэр 74 мүнүүтэлээх компакт-диска оҥорбуттара. Бу компакт-дискаҕа Улуу Москва туһунан тойук, Ытык дабатыы тойуктар киирбиттэрэ бар дьон сэҥээриитин ылбыта. Поэманы омуктуу тылбаастаабыт дьонунан буолаллар Альбина Алексеевна Скрябина, Лина Михайловна Сабарайкина уонна Ирина Семеновна Новгородова. Дьэ, ити курдук Сергей Зверев «Улуу Москва туһунан тойук» поэматын хайдах айыллыбытын туһунан уруокка кэпсэттибит. Болҕомтоҕут иһин махтал!